សួស្តីអ្នកនរគ្នាអ្នកនរគ្នាបច្ចុប្បន្នហើយនៅនគរថ្មីវាពិបាករកស្តូនមែនទែនហើយក្នុងការខ្វេសស្តូនមួយមួយវាមានលក្ខណៈផ្សេងគ្នាអ្នកខ្លះណាដែលគេមានលុយគេអាចស៊ីតាម event បានអញ្ចឹងណាដែលវាអាចធ្លាក់ស្តូនរបស់7ឬក៏របស់6អីចឹងទៅហើយចំពោះអ្នកដែលអត់មានលុយអាចធ្វើបែបតាមរយៈដូចជាខ្ញុំធ្វើរាល់ថ្ងៃនេះបានហើយរៀងរាល់ថ្ងៃសៅរ៍ម៉ោង4កន្លះយើងអាចមកធ្វើខ្វេស85ដើម្បីធ្វើការវៃមេដើម្បីធ្វើការ random use stoneហើយការ random stone នេះវាមិនប្រកាសថាបាន stone ល្អគ្រប់មុខនោះទេជួនកាលក៏អាចបាន stone ល្អយើងលក់បានថ្លៃហ្នឹងទៅជួនកាលបាន stone ថោកថោកយើងលក់តាមថ្លៃហ្នឹងទៅហើយក្នុងការ8មេនឹងម្ដងហើយជាអាច random បាន stone ល្បាយ6មួយគ្រាប់ឬក៏ល្បាយ5 2គ្រាប់អីចឹងដែរណាហើយនឹងអាចធៀបមកចំនួនតកតងទៅនឹងអាចធៀបប្រយោជន៍ដែរណាហើយដើម្បីចូល8មេនឹងបានទី1យើងរងចាំដល់ម៉ោង4កន្លះហើយរៀងរាល់ថ្ងៃសុខអារៀងរាល់ថ្ងៃសៅហើយតម្រូវមាន item នេះមួយនេះ item នេះយើងអាចទិញនឹងសອບបានខ្ញុំអាចចុច check នឹងបងប្អូនមើលសិតណាចេះអូយចង់បើមកអាអានោះ 9J point នេះណាឃើញទៅនៅកលៀនណាអាចចង់រត់ចង់រត់ឃើញអូខេមើលមួយមួយបង្កើតធ្វើមើលលឿនតិចមើលលឿនតិចឡងនេះ19ជីផងនេះអឺអូព្រិនទៅឃើញឆាប់តែរត់វិញโอเคมันนะ19 J point ដែរឥឡូវយើងចង់ចាំដល់ម៉ោងខ្ញុំយើងវាយទាំងអស់គ្នាអឺអូខេអ្នកនរគ្នាចិត្តដល់ម៉ោងហើយហើយអត់មានហេរ៉ូមកទេចាំមើលតិចទៀតសិនខ្ញុំគាត់ថាពីថ្ងៃទៅថ្ងៃមានហេរ៉ូច្រើនឲ្យចូលរួមក្នុងការវាយណាខ្ញុំក៏ពិបាកដែរអឺអូខេឥឡូវចិត្តដល់ម៉ោងមែនទេណាមនុស្សខាងច្រើនទៅច្រើនទៅឥឡូវខ្ញុំជួយយំคลิกទៅតាមទាំងអស់គ្នាហើយឥឡូវចូលអត់ទាន់គេព្រោះថ្ងៃមុនខ្ញុំចូលអត់ទាន់គេមិនសាយចាំមើលតិចទៀតណាអាចានេះចាច់យកចាច់យកទៅតែដល់វាអត់ចូលមានអ្នកឆាំង PK ដែរព្រោះតាត់ឯងងាប់ខាងចាស់មិនសិនចោលចាញ់ឲ្យរួចទៀតចុយម៉ាយអានេះអឺបបាក់ណានិយាយទៅឲ្យជុំឡងឡងអញហែងហែងហ្មងនិយាយទៅអីរត់ឆ្លេឆ្លាឆ្លេឆ្លាគេអង្គតែគេមាន PK ច្រើនឃើញទាត់ហ្នឹងខ្ទេចនេះធម្មតាណាហ្នឹង10 PK បាទអូខេចូលបានហើយហើយយើងចូលដល់ក្នុងហ្នឹងហើយវាមានថាវាមានសុខភាពហើយអញ្ចឹងយើងអាចបើកនេះមកហើយទៅហើយយើងចាំស៊ីពេខ្ញុំដល់ពេគេវាយអូខេយើងយកហេរ៉ូមកទុកក្រោមតិចណាអើឥឡូវចិត្តដល់ម៉ោងការវាយហើយចាំមើលតិចទៀតណាតិចទៀតដល់ម៉ោងវាយហើយខ្ញុំយើងចូលវាយទាំងតាំងថាវាយនឹងបានធ្លាក់ item random មកstone អត់ឬក៏អត់ទេណាតែខ្ញុំនិយាយថាវាជាការ random មួយទេអត់ឲ្យយើងចូលមកចាំស៊ីពេគេក៏បានបញ្ហាដែរ
chẳng kỳ vay hay dân ta sẽ tập tới random stone nói về nâng sâu nó không system mà dân mới thay dân ban stone là bài mạng khá nè dạ cái này dùng cho bài hero ban buồn bài buồn hero dân con là chẳng ai chế point tham gia phẩm buồn chế point tại dân ai bàn stone mà sân chỉ cái mà stone nó ai lựa thấp rồi luôn ai chẳng đánh tiền chế đó này bà sân chỉ cần lấy bàn stone thì mới được siêu đọc hiệu rồi thì có phải chuyên bờ hiệu rồi ấy nên dân lựa bàn mà pon pi pon gỗ liên kết mới tới bây giờ mà pon gỗ trong đắp lá đấy nè pram lá pon gỗ pram lá pi pon gỗ đắp lá bạn thế nhỉ nó chẳng đánh chắc tại sao đi cả đấy xối khác hạt tăng vốn chế phôi nữa còn tại còn tham mà sạp ra những chỗ bàn tham mà đòn hay cả vậy mấy con bền đứa nó dù thiệt thì anh em bên chăm chụp thì chăm mơ nữa ok là mấy chân mà dương bớt support kia thôi nằm bây giờ vậy đại tích cầm ở dương của bà dương chăm si thả mê đó thấy tọc cho anh mời nè xe tọc đá cả đá mọi người giờ đến đóng á cứ như này về sâu rồi nè bà này kế ý là bà pi mùi cả nhé để ao chẳng á nó như đến đóng đóng mà đóng mà đóng này mày tọc ai máu dương đến đóng mà xa thiệt tất cái bà thiệt hay bên sân thì mấy item mà hero liên strong strong nên là PK đen đồng đồng đóng với ban trả an item thì những ngày sắp ra muốn có đen đồng ban stone việt thì ban việt thì thông đá việt thì mà pay buồn đóng pay pram đóng cái này bên đó còn lo đó gì thôi có khi dừng vô tóc đồng đó bệnh nhà đá thế đó đến xìa thông thông nào mà pi thiệt đen đóng chỗ ta pi đừng mọi đã mau pi đã mau pi ban stone và pi ở đây là chất tóc trong một chọc bàn bia là vài và mùi một crop thì dùng các hero khác là ký bàn pì hero khác ở bàn pì bàn tầm mùi nữa vì tam hero thì gì nữa sợi ở thời điểm chưa đây gặp ắt rồi đấy, xong rồi đấy, nó ao rồi đấy, kia đấy, ngọc chắc bạn ao thì xám hoàng, là bạn sẽ sẽ đạp để xám này. Nhưng mà tao vậy vậy nó ngọc hàn trà nó, anh ao rồi đấy mà này, chơi ao mũi, à ao tao mũi men xám men này. Hãy buôn pram đi thử chúng ta bắt giữ rí át ai kia ai kia kia thử lê lê đâu cả nhạp mỏng dường âm viên ấy gây chui support kia tạm dạ cả đã âm phì đó rồi là chom tí gì rồi biết sao mong phải hero cái strong strong cái châu vậy vô mà thông chạy tới nhà này thì mình nhóm thực khoai bắt tạm ấy nè này cần thì ca thực khoai vô
random vô stone nè mình sao nó cô đấy ta dương thời chân mà bán stone mà mình thường chân ở bán stone nè khơi xe rô mà sọ thì mình thường vô stone nè bạn đã cho bao nhiêu stone lên như này biến sai thiệt ở về tận đây rô stone như này đang là ngay nào bạn chị em cái bang Ivan lại sâu nào vậy Ivan chỉ nốt mất trong cái tay cho hai anh biết cái Stone kia lên là sẵn lý, sẵn lý, cái miền lối kia lên sẵn lý hay dưỡng ấp lối lên ấy cả tao sẵn lý rồi cấp bộ thơ ở rộp rồi là lộ với mầm rối sẵn lý kia nữa cái sẵn tớ là bộ monster đang vầy ngọc khăn trà nó ẩm bán đấy chẳng quý vầy hát trong những chỗ tôi sẽ tọc pro hero dương vã miền cà lô mới kì để cái màu ấy nhé miền cà lô là mới kì này nhé chui chui tao cũng nói là kia ngọt thế thế phải tranh tập nó ăn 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 này như đây bạn ừ đâu có ngọt chẳng tới so cool so cool cái đa liền mà nè tập thông nè xì đã cái đa thôi mà nè loại buồn mùi này mỗi con mùi là hốt nè mùi mùi system thì mà mùi là hốt mến mùi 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 chân vô à nè vay mình đã bị bệnh nhẹ tỉnh đại chân mê mình nghỉ ngốc à thôi chia mê bằng ô này à bây giờ phải giờ bây giờ đã a hai gì nữa để mà chơi sai một kiện đầu tiên sai sập đây các bạn bay à rất chạy à cái ngòm rất thế sao là cá đi vô nó à monster của tôi ở viên nó vẫn ngọt hẳn là thì ai thấy ngọt bị đó dám ăn ngơ tiền nhưng chăm sĩ tóc thì tiếp tóc tranh đấy kiểu vậy monster ngọt nó tranh tóc đấy chẳng thấy giác monster tại con monster chỉ miên tờ xì nè rồi nè xì ra tiệt ra bị thông bập con xe chú đề xe không chẳng có miên ma này hóa này ma này kia được pramui là bà pramui là bà pram bảy là bà pramui là bà bảy mui tiết à mấy trong cái mà là bà bảy mui chạm mưa bàn ấy là phải chừng bao giờ đâu vậy tới cột mòn
và hai những chat tên stone là hai cái đồ kỳ bạc bán mình đồ dừa chẳng mà tôi tin vào ban ngày rồi đây bạn tí thì dường cái sợi ban mà crop ấy giới dường mình kèm thì mà cắt trong lại ai nữa phải nó mới quay ngọc han chắc thì ta có bị ai được điện thì ai nó chừng rai vô đời cờ thì anh tránh ngọc tránh ngóng sam không Monster đánh với rốt tới dưới cầm nó bay. Xịt tóc xanh, xịt thông đi ra. Chờ xịt tôi xịt thả thông không? Bạn này kì. Nè gái bạn vài của mỗi mỗi gái này. Bạn vài của mỗi mỗi ấy chứ. Em cảm thấy giết bạn xịt đi ra. Chồng mê nó sao? Stun nhầm lần này nè. Vậy bạn chạy mày. Hai chất, đôi chất ngóp như thế. Sao mơ mê thế vậy? Đã cho nên cái sao chìm mà tăng khởi mê nó nào không? Ờ, chẳng ngọt với sao pi tỷ tiệt này. Sao pi biết rồi, bay biết rồi tiệt này. Ờ, khoai này, ờ... Bất sự như này, tôi mang chạy phát, phải chạy 8-8 nhưng anh mà khoai nó nữa. Ờ, thì chẳng mê vay trong một chọp ấy, bần tài này, phía chạy sẽ tài hero này kia khoai vô stone này. Ờ, sao bắt một cô chá chá phải chỉ khuyên là kia mà trom chạm vay vô mê nữa thế. Thì sao bị dũ. Còn ta sẽ bảo cô thầm mây, nó cô nâng cứ bỏ ọt mây nâng tế, cứ ọt miền stone đấy. Chẳng phía chán, không stone mà anh bị mê nâng tế. Đó nè. Chứ mình thời gian đang đọc mà xa thiết. Vì bạn này kia, ok. Bạn mà crop tế, thì bạn là vài pram này tế. Chẳng rãi đó, hero nhóm. Chẳng mơ dừng tập bạc bạc nữa. Tại vì dừng tập bạc nâng bạn này thì chẳng mơ dừng sạc bạc sẵn. Hello bạn stone lõi. Chẳng phí nó có nhập bạc, là nó không lấy hiệu toàn bạc thì. Chọc. Ok, nè, tập bị ca vay mấy shop biến thức cả bạn stone ngọt này nhưng chọn đăng bạn stone ấy.
đấy à mà nhưng xin mấy bạn đi mua thiệt nè cả nó hay những thứ cả bạc mới chỉ mới bàn này kia cái dân chạy lừa này máu nè stone xi măng bánh bánh cua sắm này hay dân trong bán ba bạc là ba trăm bay crop sẵn trăm mượn bạc đây là ok đấy bay crop ớt mỡ bắp ớt giáo pí stone này bạc lưng nát gọt ba là lưng bay ớt giáo được nè ok là vậy xong xa là ba và muối muối nè không thật bị lỗ ok là dừng mờ tầng ọc này tầng việc bàn này kế ta là chân mới nè mối phí bẩn ha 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 ở đọc on pen chân bên thà vì lo mình tên số này bởi lộn bài cho bàn cua xong thái này việc khá đá mất nè ok nữa có thể dùng đọc ca phát tố nó là cô thamay mình tại phần nâng thế hay việc nghe sử dụng đôi nông ca dừng lên là cô chạy chạy xong là cô thamay và bảo đồ stone mình tên con xin phô ca tạm nào video này con bye bye.